Magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iyuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pangadala na banua ning Virgen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng matatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning masampat ning atsan mu, O malugud, O mapamakalulu, O Santa Mariang Virgen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santa Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Jude Edward Datu, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Pritzel Kelly Concha, manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king June 1st, 2025, a maganap San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mister Edmark Bondoc, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Abigail Manalili, manuknangan Santa Ana, Pampanga, makatakdang kasal king June 29, 2025, a maganap Repository of Virgen de los Remedios Parish, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun tala ring kekatamung panalangin at kapasalamatan king balayan ning mayap a pastul. Pastulan na ning parulug, Gloria Gigante and kids, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Analisa and Edsel Villapando, Dalicanda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Ari Escoto, Jen's Chocolate Store, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Mr. and Mrs. Enrico Morales, PJ and Fatima Gomez, Eduardo and Regina Gomez, Sweet Avenue Food Services, Eduardo and Frida Gomez, kambe ding karelang pamilya. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Alicia Samia, Abigail Gigante. Safety travel nang Mary Jane Santiago, King birthday blessing nang Amancio Batak, complete healing nang Rose Ann Santos. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, king death anniversary nang Eduardo Buan, Felicitas Malayo, Epifania Villanueva, Leonida David, king kayang first death anniversary. 9 days nang Evelyn Tuason, kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Langsang, Among La Cruz, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben Arturo Senior, Marisa, Asuncion Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Senior, Edwin, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando David, Julia Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Mark Chris, Benedicto, Florencia, Elpidio, Jeda, Melencio, Dalmacio, Carlito, Antonio, Gregorio, Ursula, Nida, Esperidion, Faustina, Tiborcia, Pedro, Gloria, Joselito Rufo, Maria, Rufo, Remilio, Alberto, Jason, Jesus, Teresa, Anastasio, Fernando, Consolacion, Eleno, Indalicio, Mariano, Remedios, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, mantabe ya kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, atyu tana pu king kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie, at ing Ginung Jesus, dirinan na katamung bayung kautusan, ngana, mikakalugud kayu. Antimo nung makananu ra kayung liguran. Ing munye lugud alang sukad, at ing bie ing sabla-sabla. Abayan yu ku naman pu king misang iti para king bayung pamamastul king mabayung parokya, kabang ikayu naman ing panalangin para king bayu yung kura paroko, at ing sana sumulung pang lakwas ing kasalpantayanan at mitas pa ing kapanayan king kekatang Ginu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku. At mayupaya at pakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip at pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, ika ing talapagligtas mi. Lunusan mu la king pakalulu mu ring anak a inampun ning lugud mu, ban king pamanyalpantaya ra kang Kristo, kamtan da ing tune katimawan at ing bie alang anggang pengaku mu karela. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. I Pablo at i Bernabe mibalik la karin Antioquia ning Pisidia. Kaybat dang pepaindalan Listra ampon karin Iconio. I Pablo at i Bernabe mibalik la karin Antioquia ning Pisidia, kaybat dang pepaindalan Listra ampon karin Iconio. Pepasiknangan da la lub ding alagad a disnan da karin, at inusukan da lang manatili king kasalpantayanan. Kailangan ta ngan dumalan dakal a kasakitan, ngarang sinabi, bayu tamu milub king kayarian ning Dios. King balang metung karing kapulungan, tinuldu lang makatuang talapanibala, at kambe ning pamanalangin at pamagayunu, peniwala ra la king Ginu a karelang panaligan. Dinalan la Pisidia at miras la Panfilia. Kaybat dang penaral ing amanu na ning Dios karin Perga, tinaglus lang linuslus karin Atalia. Manibat Atalia, miglayag lang pabalik Antioquia, nung nu na la kamumulan mipanibala king grasya na ning Dios, para king obrang ngeni ikua ra nang agampanan lubus. Inyang miras la Antioquia, tinipun da la ring miembru na ning kapulungan, at belita ra ngan ing sablang depat na ning Dios karela, at nung makananu neng biklat ning Dios karing paganu ing dalan a painturu king kasalpantayanan. Ing amanu ning Dios. Dalit a pakibat, ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Ding sablang lelangan mu purian da ka, o Ginu, at ding memalan mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Ipakilala da la ring sabla ring mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilan man. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit ke ing metung a bayung banua at ing metung bayung yatu. Ala ne ing sadyang banua at yatu. Ala ne naman ing dayat malat. At ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, titipa yang ibat king Dios. Anti ya mo ing kakasal, makagayak ya ban salubung king lalaking maging asawa na. Kabud-abud dimdam king masikan a siwalang ibat king trono, ngana, "Ngeni ing tuknangan na ning Dios atyu libutad ding tau. Manuknangan yang kayabe da ring tau at maging balen na la. Akayabe re ing Dios at ya ing maging Dios da. Pulisan na ing lua karing mata ra. Mawala na ing kamatayan, ing kalungkutan, tangis at kaplas. Uling ding bage sadya, linipas na la." Nganang sinabi nitang makalukluk king trono, "Ngeni ibayu ku ing sablang bage." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Babie ke kekayu ing metung bayung kautusan. Mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kayung liguran. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kalako nang Judas, nganang Jesus, "Ngeni, mipaligaya ne ing Anak na ning Tau, at king kapamilatan na, mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman, paligayan ne agad ing Anak na ning Tau. Anak ko, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Babie ke kekayu ing metung a bayung kautusan. mikakalugud kayu. Nung makananu ra kayung liguran, makanyan kayu namang mikakalugud. Abalu da ring sablang tau king alagad da kayu nung mikakalugud kayu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kikiak na ku yata. Ak pu makasadya ne, o, len me, ya pu panyu ngeni, bang kanita dakal ya ne pu. Pero bayu ta miras karin, atsu ta king kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie, ngaku pin kekayu, dininan na katamu ning Ginu bayung kautusan. Nanu ya pu kanu? Ay, kaganaka ra, very good la ring children ngeni. Mikakalugud kayu, ne pu. Pero, mengari ya mu pu yan king metung a engineer o kaya arkitektu. E nya kabud malalakad bale. Gawa ya pang planu. E makanyan. Ing mestra, e nya kabud munta king classroom, kaybat turu ne. Kailangan gawa ya pang lesson plan, ne pu. Ing metung a manai o mananahi, e nya kabud lukluk king keyang sewing machine. Kailangan gawa ya pang padrun, ngara ring minuna. Balu yu pa pu retang lumang pipagsuput dang pandesal, detang brown. Ing tutu na nita, pattern paper la reta, itang gagamitan da deng manahi, ne pu. Makanyan mu naman pu, deng choir, e na la kabud magkanta. Pag-aralan de pa ing pyesa. Tuki la pa mu, ketang nung nanu ing makabit a nota karin. Nanu ing sasabian ku kekayu? Para agawa me ing metung a bageng ustu, para agawa me ing metung a bage nung makananu ya dapat, kailangan atin kang padrun, atin kang halimbawa, atin kang modelu. Nya ing Ginung Jesus anyang sabian nang, "Mikakalugud kayu." Ustu kayu pu, o ita ing bayung kautusan. Yapin pin ita. Yapin. Angga ya karin. Na? Ali ya. Mikakalugud kayu ngana, antimo, o ita ing padron, o ita ing alimbawa, o ita ing modelu ning pamaglugud, bang kanita ing lugud mu, ustu ya. Bang kanita ing lugud mu, yang dapat, ne pu. Ing kutang ngening tutuki kanyan, nung makananu ra kayung liguran, ngana ning Apung Ginu. Ing kutang, makananu na kata waring liguran ning Ginung Jesus? Makananu? Ana pu nitang metung a poster inyang seminarista kami, "Lord, how much do you love me?" He did not say a word, ngana. Rather, he stretched out his arms and died on the cross. O ita pu ing lugud na ning Apung Ginu. Dinau na ing bie na. Binie na ing sabla-sabla, ne pu. Alang panayang yan agyang kaninu, uling kaluguran ne ing balang metung kekatamu. O ita ing klasing lugud buri na ning Apung Ginu. Na potang lugud tamu, ibie tamu ing sabla. Kanita ya maging masakit, ne pu. Kanita ya maging mabayat ing pamaglugud, uling kailangan tayang tukyan itang lugud a binie at pisyag na ning Apung Ginu kekatamu, anyang ya mismu idau ne ing bie na at mate ya king pangapaku na king krus. Kaluguran kung kapatad, o yan ing parameter, o yan pu ing alimbawa, o yan ing modelu na ning lugud tamu. Ala naman pung duda e. Kaluguran taya ing Apung Ginu, ne? E re kaluguran ing Apung Ginu, ika kaluguran me ya. Opo, o kaluguran ne kanu. Apat lang malugud keng Apung Ginu, sisimba ko pa. That's automatic, itamu ngan, kaluguran taya ing Apung Ginu. Kaluguran ta la ring kaparatan tau, ne pu? Siyempre, adwa na lang mekibat. Kaluguran ing kaparang tau. That's, balamu, given na ita e. Kaluguran ta la ing Apung Ginu, kaluguran ta la ding kaparatan tau. Pero ing tutuking kutang o ini, kalupa ning lugud na. Aro, medyu malamu. E man marayu, pero ditak-ditak mumunta ta karin, ne pu. Bakit kanu? Kasi when Jesus loved us, He gave His siguro 101%. E gana-gana, binye na ngan. Nanu ing maging problema tamu pu at alulugud tamu? Neng kai pu, kaluguran taya ing Apung Ginu. Pero maralas, pamu, aku pa. Kaluguran ke ing kapara kung tau. Pero pamu, yaku pa. Ne? Detang lugud a makanyan. Paso, nanu buri nang sabian niti? Kaluguran me ing asawa mu. Opu, ngana. Dinan ba sing sexy? Kalagu na, ngana. Pero kaluguran me ing asawa mu, ale? Pero obat mengapalawe ka karin? Siyempre, para keka. Atin pu kanung study a megawa ngara, lalu na kareng ating number two. Ngarang sinabi, kaluguran me ing asawa mu? Pakibat, yes. O, atin ka number two. Ah, balu mu na e, lalaki kata e, ara ne pu, potang makibat la reng aliwa. Pero itang katlung kutang yang masanting e. Mas malagu ya wari keng asawa mu, ali ya man, ngana. Dareng eskabetsi, mangasura la ngan den, ne pu. Pero lawen me, obat ginawa ka. Uli na nitang, you want to satisfy yourself. You want to please yourself. Mas minuna me itang para keng sarili mu. Deng anak, tsu la reng anak keni, ne, kutnan da kayu. Deng anak keni. Kaluguran yu ing pamag-aral yu? Ha? Ali ra kanu, o, e ta na pisasabian nung e yu kaluguran. Kaluguran yu ing pamag-aral yu? Wa, ne? O nung ali, e na ko sana mag-enroll, e na la migagastus deng pengari yu. Pero bisa kong mag-aral at bisa kong mayari. Kaluguran yu ing pamag-aral yu. Pero ing kutang, obat matamad kang mag-aral? Ale? Manyaman itang potang, "Hoy, hoy, e wari mag-aral ka," ngara keka. "Ma, 5 minutes," samu. Daramdaman taya yan, buri nang sabian, pamu panusigan ke pa ing nyaman ning tudtud. Balaku kaluguran me ing pamag-aral mu, at dakal ka pa oras keng social media. Mas maralas ka pang mag-ML, ne? Mas maralas ka pang mag-Facebook, mag-TikTok. Nanu mu rin sabian, balamu, mas pauna mu what will please you. Nanu itang makasaya keka, makatula keka. Ala yu itang sakripisyu a babie na ning Apung Ginu. Ikayu ngan pung halus atyu keni ngeni. Mag-obra ko ngan, ne? Ala kong obra? Na? Mag-obra ko ngan, ne? Ing kutang, kaluguran ye ing obra yu? Siyempre. O, ing kabiayan taya, ne? Kaluguran ye ing obra yu? Ot male-late kayu? Ne? Bukas, siguradu, nanu sabian yu? "Lunes na naman!" Nga mu, e na ka na naman maibug, ne pu? Bakit? Balaku sang kaluguran me ing obra mu. Pero mas manyaman kasi itang kasat-kasat, e. Itang ala kang gagawan keng bale, paminsan-minsan. Manyaman ing makabakasyun. Kaluguran kung kapatad, kaluguran me dening bage reni. Pero maralas, mas mimigit ya itang para kekatamu. Agyang ing Apung Ginu, kaluguran taya ing Apung Ginu? Alang duda, wa, wa. Pero balu na na ning Apung Ginu, memipi ku bung Sabadu, Dios ku, mag-online na ku ngeni. Yan, makakera ku pa. Ay, yan ing paring matabangan, ne pu. Makanta na mu, peyuna me ing sarili mu. This is not the love of Jesus. Maralas pu kasi daramdaman taya yan kareng artista. Deng artista, agad nang sabian kekatamu, "Pag nagmahal ka, huwag mong ibigay ang lahat-lahat," ngana. "Magtira ka ng konti para sa sarili mo." E? Atin yang tinagan? Atin? Ala, ne? Ala yang tinagan at binye na ing e gana-gana. Lugud da reng pengari kareng anak da. E wari, ngara pin, isubu na ne mu para kaya ne sana, ibie ne pa keng anak na. Lugud ning kaluguran, ne pu, anggyang rugung ya nang ala, bidinan ne sana ing kayang pakamalan. Kaluguran kung kapatad, we know how to love as Jesus did. Pero neng kai, due to, neng kai, mas panusigan tamu ing sarili tamu, anya neng kai magkasakit tamu. Pero balu tamu that when we love, we get to give all keng kaluguran, not counting the cost, not asking for something in return. Ala kang panenayan kabayaran. Nune linugud ka because you love. Period. When Jesus said, "I love you," period. E na sinabing, "I love you because you are good. I love you because you are holy. I love you because you're beautiful." Ali, "I love you," period, ngana ning Apung Ginu. And He's willing to give His all. E gana-gana, ibie na kekayu. Ana pu ning Ebanghelyo, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Nung aku magsalita, angga na bukas. Ale? Uling bukas salubungan ta ne pu ya mung Aljim, ne pu. Dakal pung dakal a salamat kening kekatamung ebanghelyu, ing lugud yang pisasabian tamu. At ikayu pu kening parokya ning Mayap a Pastul, pepakabsi yu ku keng lugud a ita. Mekad, para kekayu ne, ibie ye pa keng pisamban, pakan ye pa keng paring mataba, ne pu, at ita maragul kung pasalamatan. Aku pu, kabang magta na ku keng tutuking pastulan, at manigobra na naman anting pastul karela, pangadi yu ku. Sana pu, ing kanakung panalangin naman, yapin itang sana kilub ning anam a banua, a atyu ku pu keti king parokya ning Mayap a Pastul, sana rugu penamdaman yu ing lugud na ning Apung Ginu. Sana apasyag ke ing lugud ning Dios king balang metung kekayu. Ngaku pin sasabi, mekad e ra ko man apakabsi keng lugud na ning Apung Ginu, pero sana naman rugu e ra kayu peparanup, ne pu. Sana at gawa ku tagampanan ing kanakung bie anting pari, anting kekayung pastul kilub na ning anam a banua. At isundu tamu pung mipapanalangin. Mekad atyu ku keng marayung lugar, manatili ko pu keti, keng tutuking Domingo, aliwa ne pu ing makatalakad keti, pero potang manalangin ta king Apung Ginu, metung ya mu ing Ginu a kekatamung ausan. Anya pin, pwede ta pa mu ring miyabe-yabe king panalangin. Mipapanalangin tamu pu, king sana sumulung ya pa ing parokyang iti king kasalpantayanan. Dagul ya pa ing keyang kapanayan. At yaku naman, sana e na ku daragul, makanini na ku mu. Pero sana mas dinan na ku pang sikanan ning Apung Ginu ban tune pang makasuyu keng tutuking parokya. Nya pu, ing kekayung paring mataba, ing parish priest, as your parish priest here in the Good Shepherd Parish, dakal pung dakal a salamat. And this has been your paring mataba, now signing off. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete mikutkut, tinipa ya karing mete, at king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa ning Ginu tamung sinubling mebie, ban para kekatamu ing pangasubling mie, mangabaldugan bayung pamibie-bie king kasalpantayanan at kapanaligan king maragul nang pakalu ampon lugud. Ngatamu pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, ban itang miligtas kareng Ebreo ketang pangayalipan da reng Ehipto, iligtas ne naman ing balayan na king pangayalipan king kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng mamuntukan tamu at para kareng bansa tamu, ban kanita, kabang susulung tamu naman king kametungan ampong pamagsarili, sumulung tamu naman king kasalpantayanan Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng sablang atyu king sakit at kareng daralang kapagsubukan, ban nang apakilala karelang Kristo, king ing kasakitan ampong pamailasa king krus, painturu king ligaya ning pangasubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting balen, ban ing Kristong sinubling mebie, mie ya karing pusu tamu, at papanatilian na katamung makayagum king lugud na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming Jesucristo, king binyag, linabas kami king kamatayan a espiritual kambe mu, at sinubling miyuman king panibayung bie. King kapamilatan na sana ning mayap nang alimbawa ning pamibie-bie ming Kristiano, asaupan da kang sanang tumipun king meto ketawan king kayarian mu. Ban kanita, ikami ngan, mirakayanan kami king ligaya mu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, king kapamilatan ning pamakiabe mi king pangidaun na niting banal a sakripisyu, papalyarian mu kaming mirakayanan king kadiosan mu. Ing katutuan a akikilala mi keka, mipatutuan ya sana karing aliwa king mayap ming panugali. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. King kapamilatan na ning Anak ning sala, mengabait la king bie alang angga at mengabuklat la ring pasbul ning banua karing keka sasalpantaya. Ampat king kamatayan na mengayatbus kami king sariling kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, mipasublian kami ngan mebie. Inya sa at maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king keka ligaya. Hosana, Hosana, king katutuan. Tune, ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para karing sablang tau, at para ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ini ya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Anting anak nang pakamalan ning Ibpa tamung atsu banua, manalangin ta keya king panalangin tiru na ning Ginung Jesus. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ipatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Iyampang taya pu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa,